Haimena je tingchua ma i, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai, keru keu zim ngeu tingkum 2024, dam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Ukraine menai Russiame hereitew tat ze bambe gene sam seu lup gaibe sam ze seuwang de lei. Ukrainianme je hereitew ra hangge, zai Russian sipaime je nga ra hangge, North Korea kedeime ne North Korean sipai mina chang changme je Russian kedei ge lang gai de lei. Kagene chipau ruagene Ukrainian Army sipaime ne North Korean sipai mina hang hedaime du â tewchan de lei ze kacheu de lei. Zai aime North Korean sipaime ramme du ze Kursk region ge Russian sipaime ruage lang gai kau lei ze kacheu lei. Mina hangkat kahezambepeu ne Ukrainian sipaime ne ndaigum ze North Korean sipai mina hang hedaime je tewchat mei betak ze du ranglia de lei. Hezamdibepeu North Korean sipaimepeu ne sa ze, Ukrainian Army sipaime ramme je Russian sipaime ruage penui je hereitew ra hangge North Korea kedei gene lang gaibe ge ze penui dage sam pei nchi gaibe du ga ze, zaine hereime ruagimi ramme ze du pei gai mak lei ze kacheu de lei. Ukrainian commandersme ramme ne North Korean Army sipaime ramme je nggi ra hangge penui lung kanzeube sam du sa ze, Ukrainianme North Korean Army sipaime ramme je nggi ra hangge aipau pau ning hereu ra hangge ngga lei ze kacheu de lei. Zai Russiame ne North Korean sipai mina hang 18 kebang ge bang ze bamme ramme ze du herei ge lang gai de lei ze kacheu de lei. Ai North Korean sipai mina hang 18me du ze Kursk region henam ge penui dage gimi du pei gai mak zai kedeu kesak du pei gai mak ze Ukrainian Army sipaime ramme je hereitew ra hangge lang gai lei ze acheu lei. Zai Ukrainian sipaime ne North Korean sipaime ramme je nting rabe sam ze du rangtuâ gai de lei. Herei gene chai ra sona surrender tew wang lei lau ze. Zai Americame ne sa ze North Korea kedeime ne North Korean sipaime je Ukrainianme je hereitew ra hangge, zai Russianme je nga ra hangge, Russia kedei ge chang 10me je lang gai lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage ze Kursk region ge chang 8 lamui lei ze sa lei. Kagene herei ge kakezauba ngau marei lei ze kacheu de lei. Zai North Korea kedei gu besuitewbe President Kim Jong Un ne sa ze, Russiame nai Ukraineme hereitew ze bambe ge, Russiame Ukrainianme je herei ngam lu mak tane North Korea kedeime ne Russiame je nga ndo ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zane Uttarakhand Marchula tai Almora District ge nzenai keru keu zim medai hemamai tingchua ge ziemmena passengerme ramme je pungbe gari kedibe bus be bam siame kau gai ze accident tewbe gene mina hang 23me chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chipau bus kakleube patbe gari ge ze mina hang 45me passengerme tebeitew lei ze acheu de lei. Zai chipau gari ze Gulikal area gene Ramnagar tat kau lei ze sa lei. Zai Uttarakhand gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne ARTO enforcement officialsme je Pauri benai Almora District gene suspend tewtuâ nde ra hangge rang gai de lei. Zaine Uttarakhand gu Chief Minister ne chige accident tew ze chai dime mina hangkat ge kechak rangkâng 4,00,000 4,00,000 pei ra hangge kamkeu gai, zai kahezamme ramme je teleu ra hangge hangkat ge kechak rangkâng 1,00,000 pei ra hangge kamkeu gai de lei. Zai aige chî gai ra hangge kanangbe benai nting ra hangge kanangbe Indiaram lui ge nzikum tingkum 2023 kum ge gari ne accident tewbe gene ziemmena chai changbe ze 1,73,000 peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Chipau ruage pepi guâ kena gene accident tewbe gene chai ngkie kantew de lei. Ngkeune ze helmet kai makbe ziegene pepi guâ kena gene accident tewbe gene chai dibe ze 44% lei ze acheu de lei. Kahezamme ze du 4,73,000 peireime hezam chang lei. Tetibe tingkum 2022 kum gene nto dibe ze 4% lei ze kacheu de lei. Zaine North East Frontier Railway, NFR ne North East State bam cham cham division mengeu ge gari tiebe ne tebeitew ra hangge ticket lu ra ticket counters tat ra nang mak ze kagene online gene QR code ne scan tew lu ze ticket booking tewchi lu rabe ze QR code machine booking counters 588 lat kai lei ze acheu lei. NFR ne naka North East State bam cham cham division mengeu ge ticket booking tew ra hang QR code machines booking counters 588 lat kaibe bam ramme ze Katihar, Alipurduar, West Bengal, Rangia, Lumding zaine Tinsukia Assam ge lei ze kacheu de lei. Zaine NFRme ne QR code ne scan tew lu ze ticket booking tew ra hangge ze app ze du penui gu lat kai de lei. Chipau apps zi ze Unreserved Ticketing System, UTS apps ze kacheu de lei. Chipau apps ze nang Play Store ge du ngau gu zaine App Store kecham chambe ge du ngau gu lei ze kacheu de lei. NFRme ne ndaitewbeibe ziegene QR code ne scan tew lu ze ticket booking tew rabe system lat kai lau dizai na, ziemmena lung temi bimbi ra zaine kahangibe ting ge ziemmena ngie mak ra hangge, zaine India Digital Vision gu cashless transaction tei nto ra hanggene lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Meghalaya, Ri Bhoi District ge Assam gene mina hangna bike gene gari kedibe truck zie gi hedau ze accident tewbe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Policeme ne sa ze kakleube patbe ze tetibe ntak mai tingchua ge lei ze kacheu lei. Guwahati Shillong lane of NH 06 Sangbangla tai Ri Bhoi District ge lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Election Commissionme ne Kerala, Punjab zaine Uttar Pradesh ge bypolls bam rabe ze revise tew gai ze peting tew ntie gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Aipau state ramme ge by-election bam rabe pesuang ngka ge rang ba gaibe ze kerukeu zie 13 mai ge bam ra hangge rang ba gai de lei. Kagene Indiaram gu Election Commissionme ne kerukeu hezie 20 mai gene bam dai ra hangge peting tew ntie gai kakdai de lei. Ndaitewbeibe ne lau dizai na kahangibe cham chambe bambe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai tettibe keu ge Election Commissionme ne 48 Assembly zaine Lok Sabha seat kena, Nanded Lok Sabha seat benai Kedarnath Assembly seat ge by-election bam ra hangge kerukeu hezie 20 mai ge bam ra hangge kamkeu gai de lei. Kagene pa nsak za kerukeu zie 13 mai ge bam ra hangge kamkeu gai lei. Acheu lei du naka Uttar Pradesh, Punjab zaine Kerala ge du kerukeu zie 20 mai gene bam dai gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Maharashtra benai Jharkhand state ge du election kedibe Legislative Assembly election ze henai kum bam gu lei. Maharashtra ge Legislative Assembly election bam rabe ze members 288 gu single phase gene bam gu lei kerukeu zie 20 mai dezaine, zaine Jharkhand ge members 81 gu Legislative Assembly election ze phase kena bam gu lei kerukeu zie 13 mai ge railangbe phase bam gu, zaine kerukeu zie 20 mai dezaine pakenabe phase bam dai gu lei. Assembly gu, Lok Sabha gu bypolls election bam gu, zaine Legislative Assembly election Maharashtra nai Jharkhand ge bam gu results ze kerukeu zie 23 mai dezaine liapat dai gu lei. Zaine North East State Manipur ge anui Nagame bau ne anui Naga pau mai hezatme kelome mina hangna ze ngkime gu hênamkiangna sipaime ne tew kakleube ziegene Manipur gu government ze justice pei ra hangge kie ze demand tew ze penui lung tew ze protest tewbe ziegene gari kedi kedibe truck ramme merua ibe pungbe ramme hairia Assam Guwahati gene Manipur Imphal tatbe Dimapur National Highway 102 tat ka ze Manipur benai Nagaland gu border Mao ge sau ze bam ze tat ndo chilak ti ze nzenai hemamai ge hezie kena ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai ngkim gu hênamkiangna sipai Arambai Tenggolme ne anui Naga pau mai hezatme kelome mina hangna ze tew kakleube Imphal West District ge tat tibe baikeu hezie 31 mai ge lei. Chipau ziegene anui Nagame gu bebau kecham cham Naga People's Organization, NPOme ne pie ze ning tinggeu gai ze action lu ra hangge Manipur gu government ze nchat kak 48 pei de lei. Kagene mâ du Manipur gu government ne pie ze ning tinggeu makbe ziegene Naga People's Organization, NPOme ne nchat kak 24 tat tibe kerukeu zie 2 mai ge Senapati District ge total shutdown tewbeibe ziegene gari ramme merua ibe ramme pungbe ramme gekie Nagaland benai Manipur gu border Mao ge tat ndo chilak ti ze sau di de lei. Kedeirei nsa pie ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.